Di Tangaran, Panggabean, Parhorasan do. Didok boti ma hami tu hamu dongan sahuta. Gabe ma tongtong jala horas di hamu sasintongna. Sipanganon Panggabean Parhorasan do. Na uli jala na denggan jala pasupasu Amanta Debata. Nang songon i, songon hata ni natuatua na mandok. Bagot na marhalto ma na niagatan tu daluan. Horas hami ma mandok. Lam tu gandana di hamu na mangalean. Nang songon i di hamu hasuhuton bolon, tongtong sungkunon nami. Marangkup do inna na uli, mardongan saripeon. Ba siangkup ni na uli, tangkas ma pabotoonmuna, asa boi hita marbilang-bilang mangharimban saluhutna. Boti ma sian hami dongan sahuta. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Nunga tutu. Nunga tutu las roha nami mambege sungkun sisemuna dongan sahuta nami. Sai anggiat ma antong sipanganon na hupatupa hami, sai pangurhas be tu daging. Paneli ma i. Saudara ma i tu bohi, sipasimbur guru ma i, sipaneang holi-holi. Asa songon taringot tu sungkun sise ni dongan sahuta nami, siangkup ni na uli, siangkup ni sipanganon na tapasaulihon i, raja nami, di hamu raja ni dongan sahuta nami. I ma di na laho di rencana nami, na laho pangoliaran hita, pangoliaran hami, ala adong do hata ni natuatua na mandokkon, Jatinangit na dolok tu tahu di pudingna, sisada anak, sisada boru do anggo na mardongan sahuta, tung pe asing-asing margana. Alani do pos ni roha nami, jala i do na naeng sipabotohonon nami tu hamu, raja ni dongan sahuta nami. Di ari na salpu nunga laho hami tu jabu ni na naeng hulahula nami, na naeng hulahulanta, las diboto dongan sahuta do tingki i sian on raja nami, raja bolon, las dohot do dongan sahutanta sian on, i ma di na laho marpudun saut manang marhata sinamot tu jabu ni na naeng hulahula nami, na naeng hulahulanta, i ma marga Siahaan. Laos i do na naeng sirangranganta di hamu raja ni dongan sahuta nami, mangido hami tu hamuna di angka panilaion dohot di angka pangurupionmuna di hamu dongan sahuta nami. Tangkas songon na taboto, laos on ma dohonon nami tu hamu dongan sahuta nami, i ma di na laho ulahononta, na laho pangolihon anak ma hami, na laho pangolihon anak ma hita, i ma anak nami Boni, Briptu Boni Pakpahan, mangalap boru ni raja i, rekam asa YouTube. Putri boru Siahaan sian Fortuna. Las i do raja nami, di gokhon dohot jolojolo nami, las i ma sintuhu ni sipanganon, didok ni sipanganon naung tapasaulihon i. Alani i mangido panilaion do hami tu hamu dongan sahuta nami. Taringot tu na naeng siulahononta di tanggal 6 Agustus taon on. I ma do na boi tarpatupa hami raja nami, tu hamu dongan sahuta nami, didok boti ma hami. Mauliate ma tutu di hamu hasuhuton bolon marga Pakpahan. Dipatariashon hamu i ma naeng marulaon hita di tanggal 6 bulan 8 di bagasan taon on. Mauliate ma tutu, ianggo songon sian hami sian dongan sahuta, dos rohanta nang las roha nami. Jadi nang songon i naeng sungkunon nami ma di hamu, i ma andigan ma, piga ma undanganta, asa boi ganup hita mangulahon. Songon dia do, ai do porlu dipatolhas hamu di hamu hasuhuton nami, hasuhuton bolon. Boti ma sian hami. Torang ma sude. Olo. Jadi mauliate ma, di na roha nami langsung ma hu. Mauliate ma. Di tanggal 6 manogot ni ari, marsibuhabuhai do hita, jala borhat do hita, jala pos do roha nami, pos dohot do hamu dongan sahuta nami, i ma na marsibuhabuhai tu jabu ni na naeng hulahula i. Siahaan na diborsuna jam 7, jam 7 manogot ni ari. Jala pos do roha nami, dohot do hamu dongan sahuta nami, jala laho marsiboaboa tu bagas ni na naeng hulahulanta. Baru borhat ma hita muse anggo pamasumasuon i di gereja Katolik Kapling Baru. Masuk pukul 9 tepat. Jala dung sae annon sian pamasumasuon i di hamu raja ni dongan sahuta nami, masuk ma hita tu gedung serbaguna HKI Kapling Baru. Tauluti ma muse di na laho manjalo tua ni gondang. Jala marpangidoan hami dohot do hamu dongan sahuta nami, tampak sauduran ma hita. Tu hamu dongan sahuta nami masuk tu pogu ni alaman di gedung serbaguna. Jala disangkapi roha nami do ingkon marsipanganon ma hita jam 12. Jam 12.30 tek. Baru disi ma annon habis di tingki na marsipanganon i, laos gorahonon nami ma di angka, dung simpul na marsipanganon, gorahonon nami ma di angka na marholong ni roha na laho marumpaki di ulaonta di tanggal 6 i. Laos dung simpul i muse, taulahon ma i ma di na laho manggarar adat dohot manjalo adat tu hulahula i Siahaan. Jala di tingki parmanganon i, pos do roha nami di hamu raja ni dongan sahuta nami, urupanmuna do nian. Jala i ma pangidoan nami tu hamu dongan sahuta nami, gabe mangurupi boru nami. Jala di pangkataion nami pe hasuhuton bolon, ingkon hamu ma dongan sahuta nian, na gabe penanggung jawab ni parhobason di ulaonta di tingki parmanganon. Jadi torop ni undangan di hamu dongan sahuta nami 1.800 jiwa. 1.300 ma sipatupaonta, i ma na marmiakmiak, 500 ma tu parsubang. I ma na naeng sipatupaonta di tanggal 6 i, taringot tu sipanganon di hamu raja ni dongan sahuta nami. Dung simpul i muse, pasahaton nami do tu hamu dongan sahuta nami di na laho mangolophon ulaonta. Jala pos do roha nami, ingkon disi do hita sampe selesai ulaon i, amang raja, dohot angka inanta soripada, di na laho mangolophon ulaonta i di gedung serbaguna HKI. Antong songon i ma jala ulaon i, raja nami, ulaon sadari ma goarna. Antong songon i ma na boi tarpatutur hami, atik boha hurang lobi hami di angka na lupa hami di hamu raja ni dongan sahuta nami na patuturhon. Boi do masih hita raja nami, pasahat hami ma tu hamu. Jadi mauliate ma tu tangkas, tu topik belanta. Jadi maksud nami di sini 1.200 do belanta. Hamuna marmiak-miak 1.300. Pas dua 500. Pas-pasan. Jadi sonari, pasola sai ma unang gabe maila-ila. Tabaen ma sperna na 200. Jala i do somalna. Ia molo suhut, alana sisada suhut do hita. Molo maila hamu, maila do hami dongan sahuta. Jadi tangkas ma baen hamu tu perhitunganna, sperna 200 ma. Asa boi sahuta. Jadi patorasonmuna do. Jadi, mauliate ma. Jadi di hamu hasuhuton bolon. Tong do, asa denggan do ulaon. Kan na dia kan i do. Jadi molo 500 parsubang, parsubang na margota di na anggo nasional. Kan i do? Nasional. Olo, nasional. Kan i do? Asa taboto tong kan na pola dia. Berarti annon asa diboto hami, na parjolo ma hami sian dongan sahuta. Ndang i, ala on tenda nami, berarti martenda do hita. Kan i do? Las, ndang i paboa hamu nangkin di hasuhuton bolon, manang na i dia hita na marulaon. Angka i, angka i, kan. Toho do memang di angka i. Alai ndang i paboa. Jadi asa boi hami alana. Olo, au tenda nami, asa pajongjong hami manang na. Au annon na contohna tu parsubang nasional, kan i do? Manang na adong annon parsubang na sidaya, kan i do? I do tong, jadi asa denggan do ulaonta, ndang na pola dia, ndang na sotung itu pon pahanmur hami da. Ndang i, itu. Nga santai hita mangadopi on. Nah, sama-sama do. Nda tung na pola na balas dendam ate. Mauliate ma di hamu raja. Hami, molo na marjanji tu parsubang nasional, na parade ma disi 500. Jadi tarsongon on ma perhitungan ni si 500 on. Na binajar tu hita molo adong angka ulaonta. Ibana molo tapasahat si 500 on tu hamu tetangganta, di angka parsubang na torop molo do maol manjalo. Jadi laho mengantisipasi on, hurangrangi hami ma hasuhuton bolon, 300 ma annon sahatna tu nasida, tu pasahaton nami annon tu hamu raja ni dongan sahuta, 200 songon undangan tu na torop i. Laho mengantisipasi on asa unang sai adong parungututon di angka undanganta na parsubang. Antar songon i ma teknis na hurangrangi hami, alai songon na didokkon anggi niba nangkinan raja ni dongan sahuta, tung gomos do hami mangido angka panuturion. Boha ma tutu asa mardalan dohot denggan ulaonta on. Molo tu panungkulion ni raja ni dongan sahuta nangkinan, molo songon tu sperma, mauliate ma dipaingot hamu hami raja. Tusi nian nunga hurang hami. Molo tung pe husarahon hami nangkinan 1.800 nunga huantisipasi hami di bagasan. Jala tetap do taondolhon tu na manghobasi songon paket do. Ala tapaketrihon do ulaonta on. Holan na manghobasi penanggung jawab di buku ni ngidu-ngidu annon di parmanganon i. Raja nami, na manghobasi paket. Jala nilumbahon do tu paket i, betak tung adong pangkurangina, asa unang maila tutu songon na didokkon ni raja ni dongan sahuta. Nunga huondolhon hami nian, asa tetap nasida standby. Molo pengakuan ni marketing, mauliate ma siap do nasida. Jadi molo taringot tu sungkun-sungkun ni raja ni dongan sahuta nangkinan, na nga di bagianna i siperna i. Maksudna i ma raja ni dongan sahuta. Nah, i do pos ni roha nami. Molo ulaon i pasahaton nami do tu hamu raja ni dongan sahuta. Nian di angka boru nami, torop do nian boru nami. Jala sipangurupi do boru nami di hamu raja ni dongan sahuta. Anggiat nian marpos ni roha di angka boru nami. Alai anggo na gabe penanggung jawabna, pos roha nami mangelek hami tu hamu raja ni dongan sahuta. Sidok boti ma hami raja ni dongan sahuta. Jadi santabi ma jo, ala na parisada be au marpesta. Tarsongon on, molo undangan i tetap do 1.800. Ndang sian ibotomuna annon, alana tetap do 1.800, 1.800. Ndang boi saling menutupi on, ala